Sì, c'è la vista, c'è la vista, c'è la vista al final una moto taxi Sì, c'è la vista, c'è la vista, c'è la vista, c'è la vista. Sì, c'è la vista, c'è la vista, c'è la vista, c'è la vista. C'è la vista, c'è la vista, c'è la vista, c'è la vista des studies, c'è l'al scary, c'è la vista, c'è la vista... e voilà la descente